governante ne'e informa, hafoin hala'o enkontru ho membru autoridade RAEOA, autoridade komunidade sira, inklui entidade relevante seluk, iha salaun administrasaun Numbei ohin. Señór Komandante, aban ba oin, animál sira iha ne'ebá oba de'it. Primeiru-Ministru mai, lakohi haree tan buat sira, animál sira ita-nian toba. Ó na'an sira-ne'e lori fó, oan-kiak ne'e iha ka lae? Iha. Lori fó sira. Sira mós presiza na'an. Ó hasai foto manda ba ha'u-nia nomor. Prezidente, ó. Depois hatete dehan haruka ó. Dehan haruka ó. Ó de'it, la buat ida. Ó lori, labele han, lori ba fó oan-kiak sira. Loroloron halo operasaun, para na'in ne'e sente dehan katak lei ne'e iha. Se lae, lei ne'e la iha. Lei abuza fali ita. Trosa fali ita, trosa fali lei. Sorte Oekusi ita la'o, uza pasaporte uitoan, be ha'u la'o mai. Ha'u sente hanesan dook. Ne'e uza rabat hanesan Dili mai Likisá, Bobonaro sira-ne'e, loroloron ha'u tama hela. Para ha'u haree sidade. A partir aban ba oin halo servisu. Señór Komandante akompaña funsionáriu sira, orden públiku, uza dima, to'o. Oho tiha bolu na'in mai dehan ó-nia karau ka, ó-nia bibi mak ne'e, prontu. Haruka na'in hamriik, tula iha kareta, lori ba fó oan-kiak sira. Labele fó nia na'in, labele fó ba polísia han, labele fó F-FDTL, labele lori ba ospitál. Fó ba oan-kiak sira. Husik sira han. Regras husik esplika, ne'e diretór nia servisu. Ne'ebé ha'u hanoin, saida mak husik sira, diretór sira hato'o ne'e, ne'e ha'u-nia orientasaun. Lei ne'e tau para ita atu halo servisu ne'e ho di'ak. Lalika kasian malu demais. Tolera malu demais ne'e servisu la la'o. Servisu labele haree ba maun-alin, haree ba primus, irmaun, tiun, avó, la loos, lei ne'e tau halo servisu. Xefe Suku Costa Francisco Colo orgullu, tanba durante ne'e autoridade komunitária fahe ona informasaun ba públiku, maibé iha komunidade balun seidauk iha konsiénsia atu hakiak animál iha nia fatin. Ida-ne'e lei mak orienta. Ha'u hanesan autoridade suku, fahe nafatin informasaun ba komunidade katak territóriu Costa ne'e área urbana, i ita presiza koopera atu asegura rai ne'e nia furak. Entaun, ema hotu tenke iha konsiénsia, ho nune'e bele hasees animál husi kapitál. Ne'e kapitál rejionál. Nia preenxe ba iha área urbana. Ho nune'e, ita-nia sidade bele moos, i ema mai kuandu utiliza espasu públiku hanesan estrada karik, nia la kuidadu ho sirkulasaun animál iha estrada públiku. Ida-ne'e ha'u hanesan xefe suku, la'ós mak orienta, i hosi to'o, mas lei mak orienta atu asegura situasaun hotu-hotu. Kontribuisaun husi autoridade suku maka ne'e, sempre alerta informasaun ba iha komunidade sira. Ho nune'e komunidade bele iha konsiénsia katak RAEOA ita-nian. RAEOA ne'e la'ós Oekusi de'it, mas territóriu Timor-Leste. Kuandu nia furak ne'e iha, sei hamorin Timor-Leste tomak, husi Tutuala mai to'o Oekusi. Entretantu, área urbana ne'ebé bandu atu husik animál sirkula livre kobre suku lima, hahú husi fronteira Sakato, suku Nipani, suku Costa to'o Ponte Noefefan, suku Lifau, kontinua ba to'o Terminál Tono, suku Cunha no Lalisuk.